¿Alguna vez te has preguntado cómo suena el espacio? Pues te tengo una noticia. No suena en absoluto. En la Tierra el sonido viaja a través del aire, el agua o cualquier material sólido. Pero en el espacio no hay aire, no hay moléculas, no hay nada que transporte el sonido. Es un vacío absoluto. Eso significa que si estuvieras flotando en el espacio y alguien gritara junto a ti, no escucharías nada. Pero aquí viene lo interesante. La NASA ha logrado convertir ondas electromagnéticas en sonidos para que podamos escuchar el universo. Así es como sabemos cómo suenan cosas como los agujeros negros o los planetas. Y es aterrador. ¿Te imaginabas que el espacio era tan silencioso? Déjalo en los comentarios y suscríbete para más datos sorprendentes.